Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Señor Bruisers di Fundashon Bon Hoben pa un Bon Famia tambe tabata presente na e konferensia di prensa di Unsebako i el a konta nos su preokupashon pa ku e hobennan di Kòrsou i el a konta nos tambe un tiki di su trabounan ku e ta hasi den e fundashon. Manera mi a splika diferente okashon e ta hopi importante pasobra den e bario e mucha por haña un parti formashon ku e no ta haña na kas ni na skol ni na otro kaminda. Ta parti di su prepashon pa bira un pali hòmber, ya, pa bira un bon siudadano den Kòrsou, ta ora ñe den bario. So den bario bo ta siña konosé otro, otro mucha di bo mes edat, mucha mas bieu ku bo, mucha mas yòn ku bo. Bo ta siña akseptá otro den tur sorto di di okashon. Esei ta hopi importante. No deporte so, pero mi ta pensa riba músika, ekspreshon, ya, ta kosnan ku bo no ta haña na kas. E ta parti, esei nos ta sinti hopi falta di dje. A mi ta haña nos komunidat i gobièrnu nos mester bai invertí, ya, den formashon, ya, di ekspreshon, ya, musikashon, ya, pa pa hóbennan. E úniko manera ku nos por, ya. Prevení ya kriminalidat. Ami ta papia di kombatí. So ya e ta asina leu kaba. Ami ta papia den e parti prevenshon. Ke nos tin kuminsá fe yòn. Ya. Na kas, na skol, den bario, den organisashonnan religioso, no religioso, boy scouting, tur ta loke nos mester promové awor aki riba nos isla pa e hóbennan ku ta bini awor akinan pa nan si ta bai bira un bon siudadano. Palion.